O, fantastycznie. Czyli genialny pomysł polegał na tym, żeby dać temu ptakowi pięści? Cześć, Adam. Mam pytanie do ciebie. Jeśli dam ci trochę bułki tartej, czy wyniesiesz się z mojego dachu? Nie jestem jakimś cholernym ptakiem, bro. Oczywiście, że nie jesteś byle jakim ptakiem. Jesteś gatunkiem zagrożonym. Na twoim miejscu wziąłbym bułkę tartą, bo to ostatnia, jaką kiedykolwiek zjesz. Stary, nie jestem ptakiem. Naprawdę myślisz, że możesz mnie pokonać? O, przepraszam, nie mógłbym nie zauważyć, że brakuje ci laski. Dlatego twoja opinia jest nieważna. A ja mam gitarę. Głupi kretyn, ptaki nie potrafią grać na gitarze. Zobaczymy, ptaku, jak ci się spodoba, kiedy odwdzięczę się i zestram się